Puilano story chengna sekang norokno important kok sajaknai tongo. Abongkha number 1 norok ni phone number rokno comment rokota hilaidi. Ulo hingke norokno problem hingke mano. Number 2 kok hingke norok ano comment tei ani phone number rok sanlayo. Haibona ang norokno comment tei ani phone number rokno rewiman glak tamni hingke angbo problem ngai. Number 3 hingke baksa ano Facebook, Instagram rogo story share khlailayo. Haibona ang je kuno story no accept khlaiman glak je story belai nangmani tai emotional omhai rokno se ang accept khlai nau te accept khlayo. Number 4 kok ge norok hamjage break up ungkha eba care khlaijaglia ungma simi bai love story hinai norok share khlaya tongkheno chanai tamne ge ang omhai love story rokno se norokno sanani nayo. Je love story belai kheno nangmani emotional tai khnawi okra rokbo chajaknai ja asukno norok bujiman khna belai kheno hambai. Hake phaidi tini khoroksa takhukni kaisa love story no ang norokno sawi khnarenai o takhukni mung hingke Paresh Jamatia kami hingke Russia bari norok khnai tongdi puilani simi paithak jona. O takhuk class 11 o pori tongpro bo khoroksa bwrino Hamjakma o bwri bai bini school thanchano salja bo a bwrino Hamjakma hinai saka bolo a bwri bo ko sika haikeno borok hamjak laikha phiaba o takhuk hingke Jamatia hodani tai o bwri hingke Tripura hodani aboni bagai o bwrini nokni borok rok o takhukno asuk jajakliya haibono ulo derek o bwrini nokni borok rok mago sika tamne hingke bwsajak je hamjagui tongkhaba o takhukno ulo borok college wo kalaikha afro borok khorokni no kaisa college wo admission wngjakha tai borok bara nok tonggui college porinani nangka hingke borokni nokni borok rokbo borok hamjaklai tongmani jotono saiman bayo tai borokno bo kainani hinai no gosiui tongo aboni bagai borok khorokni no bara nok kaisa wo khlai toni laikha abo haike borok kaham khaino hamjaklai tonglayo aboni ulo o takhukni nogobo o bwrwi beraina phayo tai o takhukbo bini Hamjakma bwrwini nogo beraina ni rok thango abo haike no borok uram thanglayo phiaba oro kaisa ko khursathai klayo o takhuk chongke bikra tai o bwrwi songke o takhukni songni slai taisa ganang nukhung bini Hamjakma bwrwi o takhukno kwbangma no rang rokbo chubakha aboni ulo o takhuk bai bini Hamjakma bwrwi thancha bara nok tonglaya wngwi thanglaikha tamne hingke o takhuk asuk chukya wngmani bagai phiaba aphurni simi o takhukno bini Hamjakma bwrwi agini haike Hamjakma riliya care rok khlaya wngwi thangkha yang o takhuk call khlaika keno bini Hamjakma bwrwi sabo baijani kok salaijak call waiting mangno manu saljake o takhuk bini Hamjakma bwrwini mobile check khlaiwi sawi mankha bini Hamjakma bwrwi alka chelabai kok sai tongo hinai hake afro o takhuk Hamjakmani bisingtwi o bwrwino nakarwi rikha nengtai abo hai ta wngsidi hinai bini Hamjakma bwrwi angtai abo hai wngya hinai saka hake o takhuk bo poito khlaiwi hamjagui tongmani phiaba haino hai salja o takhuk bai manjak soka o bwrwi o takhukno karwi alka chelabai kok sawi hamjaklai tongo afroke o takhuk belai kheno joli jakha bo thamsi kajagui thamsi nargui manliya bini Hamjakma bwrwini mobile bokhogui rikha aboni ulokhe o bwrwini buma bufa phaiwi o takhuk tai bini ama babu songno saka mobile katal paiwi marinai tei o bwrwi bai hakchal ma tongnai hinai hake o takhuk song katal mobile paiwi marikha aboni ulo haino hai o takhuk tongui manya bini Hamjakma bwrwino nakarsanai sao angnono belai kheno hamjago ang nung bai kaknani muchungya hinai o kokno khnawi o bwrwi ulo police wo thangui sawiyo o takhuk bono belai tektor rwkha hinai ulo o takhukno police rok phai sapayo nung o bwrwi bai hakchal tongdi kok khnaya hingke ulo nung satok jaknai hinai o kokno khnawi o takhuk belai no kirijak kha bini Hamjakma bwrwi tabuk bono waisa kono muitu khlailiya o takhuk bai college wo nuklai phano o takhukno kok rok waisa kono saliya phiaba o takhuk hamjagui no tongo aboni bagai bo college rogo bini Hamjakma bwrwino nugui salbrumno dukhu nangjagui kabo
Bayap song tabukni jorao borobrok srapsani bagai simise hamjaklayo. Haibono kubai hamjakmale thuyasak bagui no hamjago. Thuyasak hamjagui manya hingke abo kubai hamjakma wngui manya. Tabukno ro comment khlaiwi sadi o kothomao sabo saboni chaya klaikha. Tai o khothomano tei norok tamo sanani muchung abo comment khlaiwi sadi. Hake tongno norok o kothomano sajagui tongo ke norok like khlainani share khlainani tapokdi. Tai ketal fai tongo keba ani channel no subscribe khlai nadi. Norok jotono kaham kereng no tongdi hambai.